živjo. Danes smo za vas pripravili pesem Dekle, povej, povej. Poglejmo. Dekle, povej, povej je pesem v 3/4 taktu. V levi roki imamo basovski ključ, to je C, in poglejmo, kje ga zaigramo. Tukaj igramo G, potem se pomaknemo na C in še eno oktavo niže. Naš C je tukaj. En, dva, tri. En, dva, tri, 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 en, dva, tri. Tako, to je bila pesem Dekle, povej, povej. Lepo vadite in se vidimo. Adijo!